klinik 24 jam di Malaysia. Terdapat banyak klinik 24 jam di Malaysia. Jadi kalau kamu ada kecemasan di tengah malam, sakit perut ke, demam ke, memang biasa untuk pergi ke klinik 24 jam. Tetapi di Jepun tak ada klinik 24 jam. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudaraku dimanapun Anda berada, semoga sehat selalu dan dipermudahkan urusannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya geng. Oke, di sini saya mendapatkan sebuah link video dari channelnya Jane in Japan, ya geng. Kalau tidak salah itu cara bacanya, ya geng. Di sini beliau menuliskan judul seperti ini, geng. 9 sebab Malaysia lebih baik daripada Jepun, ya geng. Ini yang membuat saya tertarik ingin mereaksi video ini. Seperti yang kita tahu kalau di Jepang atau Jepun atau Japan, ya geng, itu negara yang modern dan sangat-sangat maju, geng. Dan di sini saya tertarik karena judulnya 9 sebab Malaysia lebih baik dari Jepun, ya geng. Dan ini adalah orang Jepang kalau tidak salah, ya, Jane in Japan. Mungkin ini adminnya ini orang Jepang kalau tidak salah. Saya juga penasaran, geng, seperti apa cerita beliau. Mari kita saksikan sama-sama, geng, biar kita tidak penasaran, geng, 9 sebab Malaysia lebih baik daripada Jepun ini. Oke, let's go. Hai guys, apa kabar semua? Saya harap anda semua kabar baik. Jin pun sihat sahaja di Jepun. Jadi mungkin kamu akan ingat tajuk untuk video kali ini seperti clickbait sedikit. Betulkah Malaysia lebih baik daripada Jepun? Tetapi bukan clickbait. Sebenarnya Jin telah lama duduk di Jepun dan telah mendapat peluang untuk memerhatikan apakah perbezaan baik dan buruk di antara Malaysia dengan Jepun. Jadi di video kali ini saya akan memberi sebab kenapa Malaysia lebih baik daripada Jepun. Sebab pertama, makanan di Malaysia lebih sedap, lebih murah dan lebih banyak jenis. Makanan Jepun memang terbaik di Jepun, tetapi untuk makanan lain mungkin tak berapa sedap. Sebagai contoh, makanan Malaysia di Jepun. Memang susah untuk mencari makanan Malaysia yang sangat sedap. Makanan India dan makanan Cina pun banyak di Tokyo. Tetapi rasanya memang tak berapa sedap. Boleh tahan juga, tetapi bukanlah sesedap makanan Cina dan makanan India di Malaysia. Lagi satu ialah harganya sangat mahal. Pada pendapat saya, makanan yang ada di Malaysia lebih sedap, lebih murah. Tetapi yang pasti itu ialah makanan Jepun memang terbaik di Jepun. Sebab yang kedua, klinik 24 jam di Malaysia. Terdapat banyak klinik 24 jam di Malaysia. Jadi kalau kamu ada kecemasan di tengah malam, sakit perut ke, demam ke, memang biasa untuk pergi ke klinik 24 jam. Tetapi di Jepun tak ada klinik 24 jam. Jadi saya dibesarkan di Malaysia dan tinggal di Malaysia sehingga dewasa. Pada saya, tempat yang tak ada klinik 24 jam itu memang agak menyusahkan. Sebab nombor 3, lokasi geografi Malaysia. Jadi pada pendapat saya, Malaysia terletak di lokasi yang sangat strategik. Kalau kamu nak pergi ke bandaraya besar seperti Singapura, kamu ambil kapal terbang, sejam saja sudah sampai. Dan juga tiket pun tak mahal sebab ada AirAsia atau Scoot atau apa-apa pun, budget airlines. Dan kalau kamu nak pergi ke Koh Samui, nak pergi ke Phuket, tempat yang cantik, memang senang dan juga memang murah. Tetapi di Jepun, kalau kamu nak pergi ke Okinawa pun sangat mahal. Sebab keempat, di Malaysia kamu boleh pakai apa-apa pun, ke mana-mana pun, dan kemungkinan besar tiada orang yang akan cakap perkara yang buruk kepada kamu. Tetapi situasi itu tidak sama di Jepun. Sebentar, geng, ini saya pernah dengar, geng, dari teman-teman saya yang pergi merantau ke sana, ya geng. Kalau di sana itu apapun yang kita pakai atau pakaian kita yang kita gunakan, tidak ada orang yang seperti berkata-kata, geng, atau seperti yang menegur kita, tidak ada, geng. Kita mau pakai ini, pakai itu, tidak ada yang ambil tahu di sana, geng. Ini yang saya dengar dari teman-teman saya yang sudah
pergi ke sana, geng. Ini yang menarik buat saya, geng. Apapun yang kita pakai di situ, tidak ada orang yang menegur. Itu kelebihannya, geng. Itu sangat-sangat bagus, geng, bagi saya, geng. Itu sering saya dengar dari teman-teman saya yang sudah pergi merantau ke sana. Mereka pakai apa? Pakai sandal ke kota, pakai kasut ke kota. Tidak ada orang yang akan seperti apa ya, melihat atau mengejek atau membuli, geng. Tidak ada. Ini yang saya sangat suka, geng, dengan keadaannya di sana seperti ini. Di Jepun memang ada budaya yang mengikut dress code. Jadi kalau kamu pergi ke sesuatu event, kamu kena memakai pakaian formal. Dan pakaian formal itu agak mahal. Kadang-kadang kan sampai beribu-ribu ringgit. Jadi kalau kamu pergi menghadiri temu duga, kamu kena pakai pakaian formal. Kalau kamu menghadiri majlis perkahwinan, kamu kena memakai pakaian formal. Kalau kamu menghadiri event di sekolah rendah atau sekolah menengah untuk anak-anak, memang kamu kena pakai satu jenis pakaian yang dipanggil formal wear. Jadi dulu bila Ayani belajar di Tadika Jepun, Jin pun terpaksa beli pakaian-pakaian itu. Dan sebenarnya saya pakai satu kali saja. Pada pendapat saya, yang itu tak baik sebab membazirkan duit, kan. Lepas event tu habis, 2 jam, 3 jam, tak guna pula pakaian tu. Letak saja, simpan saja dalam almari. Di Malaysia pula, saya ingat kalau kamu menghadiri konsert untuk anak-anak di sekolah, kamu boleh pakai pakaian macam jeans, denim, t-shirt, tak apa kan? Tak ada siapa pun yang cakap apa-apa. Sebab kelima, di Malaysia ada Grab. Ini bukan promosi untuk Grab, tetapi pandangan saya sahaja. Jadi bila Jin berada di Malaysia, sungguh senang dan mudah. Nak makan apa, kita order dari Grab Food. Dan kalau nak pergi mana pun, kita boleh guna Grab Car. Juga ada satu servis di mana mereka akan datang ke rumah kamu dan ambil apa-apa barang dan kamu boleh hantar ke rumah kawan. Saya telah menggunakan servis itu juga. Mungkin RM15 ke untuk hantar hadiah kepada kawan saya dengan Grab. Memang sangat mudah dan bagus. Di Jepun tak ada servis seperti itu. Tak ada Grab Car, tak ada Uber, hanya ada Uber Eats saja. Tetapi Uber Eats itu tak berapa baik. Sebab nombor 1, pilihan makanannya sangat terhad dan juga tak sedap. Nombor 2, harga untuk penghantaran itu agak mahal. Hari itu, Kaz telah memesan chicken rice, nasi ayam dari Uber Eats di Tokyo. Satu orang itu 2,000 yen. Yang itu mungkin RM70 Malaysia kot. Jadi 2 bungkus nasi ayam itu RM140 Malaysia tambah dengan charge delivery. Saya pun sangat terkejut. Apa ni? Kamu pesan nasi ayam yang berharga RM140? Sakit hati tau. Yang paling teruk sekali ialah tak sedap. Tetapi bila saya berada di Malaysia, Grab Food itu selalu ada promosi. Macam 20% diskaun. Sungguh-sungguh bagus sekali. Grab Car pun tak ada di Jepun, cuma ada taksi sahaja dan taksi di Jepun memang mahal. Sebab ke-6, di Malaysia tidak ada hay fever. Saya sangat benci kepada hay fever. Tiap-tiap tahun pada bulan April, tentu Jin akan mendapat alergi yang sangat teruk. Kena pergi jumpa doktor, kena ambil ubat tiap-tiap hari. Tetapi semasa di Malaysia memang tak ada masalah. Sebab nombor 7, orang Malaysia lebih bertolerasi dan lebih suka kepada kanak-kanak. Sebenarnya di Jepun ada banyak orang, terutamanya orang tua atau lelaki Jepun yang mereka tak suka kanak-kanak. Dan mereka akan selalu bercakap kasar kepada kamu. Kalau kamu berjalan dengan anak-anak, mereka akan membuat komen yang tak baik. Mungkin sebagai orang Malaysia, kamu akan terkejut mendengar tentang cerita ini, tetapi yang benar. Pernah berlaku kepada saya dan Ayani, dan pernah berlaku kepada banyak ibu-ibu yang saya kenal di sini. Mereka semuanya orang Jepun.
di kalangan ibu-ibu di Jepun memang sudah diketahui yang orang Tokyo banyak yang tak suka kanak-kanak. Jadi apabila kami keluar, kami sering kena mengingatkan anak-anak, okey, jangan bising, jangan buat bising, duduk baik-baik, jangan lari, jangan buat ini, jangan buat itu. Sebab banyak orang di Tokyo yang akan marahkan kamu. Kalau anak kamu bising, kalau anak kamu berlari, mereka akan cakap benda yang kasar kepada kamu. Dan sebab itu, saya selalu rasa agak risau apabila keluar seorang diri dengan Ayani tanpa kas. Di Malaysia pula, pada pendapat saya, orang dewasa dan orang tua lebih bertolerasi kepada kanak-kanak dan mereka menerima yang kanak-kanak itu kadang-kala lari ke sana sini, kadang-kala bercakap dengan suara yang kuat dan tak apa. Mereka rasa happy kan bila tengok kanak-kanak bermain. Sebab nombor 8. Di Malaysia, kamu boleh memberikan pendapat kamu yang jujur dan benar. Tetapi yang itu agak berbeza di Jepun. Apabila kamu bersama-sama dengan kawan-kawan Jepun, selalunya kamu akan mengikut atau bersetuju dengan pendapat majoriti di kumpulan itu. Jadi kalau kawan-kawan kamu kata, oh, yang ini lebih baik, tetapi sebenarnya kamu ingat yang ini lebih baik. Tetapi jarang kamu akan kata, oh, yang itu tak baiklah, yang ini lebih baik. Tidak berlaku. Selalunya kita akan bersetuju dengan pendapat majoriti. Kalau kamu menunjukkan pendapat atau personality yang berbeza dengan majoriti kumpulan, kamu mungkin tidak akan mendapat kawan atau kamu mungkin akan dikecam. Orang Jepun suka berdamai dan mereka tak suka konfrontasi. Jadi mereka tak suka kalau ada orang yang selalu tak bersetuju dengan majoriti kumpulan. Jadi saya pun tidak mahu merosakkan kedamaian kumpulan kawan-kawan di Jepun. Saya selalu bersetuju dengan majoriti kumpulan. Saya rasa orang Malaysia tak begitu sensitif dan mereka dapat menerima komen yang tak baik dengan hati yang lebih terbuka. Sebab yang ke-9, kepelbagaian budaya di Malaysia. Saya ingat kadang-kala kita terlupa betapa uniknya dan istimewanya ciri itu. Kita sebenarnya sangat bertuah sebab di Malaysia terdapat budaya orang Melayu, orang India, orang Cina, orang Eurasian ataupun budaya orang Iban, orang Kadazan Dusun. Sebenarnya ciri kepelbagaian budaya di Malaysia itu sangat istimewa sekali dan setelah Jin berada di Jepun untuk tempoh yang lama, saya dapat memerhatikan perbezaan yang sangat besar. Saya rasa agak tak puas hati sebab sebagai seorang ibu, saya ingin Ayani mengalami pelbagai budaya. Tetapi di Jepun, kebanyakannya adalah tentang budaya orang Jepun sahaja. Lebih baik bila kita tinggal di tempat yang ada pelbagai budaya dan kaum sebab ia akan membuatkan kita lebih bertimbang rasa dan lebih bertolerasi sesama sendiri. Jadi itulah sebab-sebab kenapa Jin rasa Malaysia lebih baik berbanding dengan Jepun. Secara kesimpulannya, terdapat perkara yang baik dan buruk di setiap negara. Tak ada tempat yang sempurna. Jepun pun bukanlah dunia hayalan. Terima kasih kerana menonton video kali ini. Oke, itulah videonya dari Jin in Japan ya geng. Tadi ada 9 sebab saudari kita ini bahwa Malaysia itu lebih baik daripada Jepun ya geng, dari Jin in Japan. Namun yang saya soroti geng, yang saya soroti dari tadi adalah alasan yang kedua, kalau tidak salah kedua atau pertama ya geng. Ya kedua kalau tidak salah ya geng. Bahwa klinik di Malaysia itu beroperasi 24 jam. Ini yang sangat sering saya dengar dari teman-teman saya yang pernah pergi merantau ke sana ya geng. Bukan saja dari mulut teman-teman saya, sekarang saya mendengarkan dari mulut orang Jepang sendiri, orang luar dari negara Malaysia sendiri geng, bahwa kesehatan di sana itu selalu terdepan, 24 jam geng dilayani. Dan juga sering saya dengar dari teman-teman saya geng, walaupun di sana itu kita tidak punya uang sama sekali atau kekurangan uang, bahkan tidak punya uang sama sekali ya geng,
ketika kita sakit, kita dibawa ke rumah sakit maupun di klinik, geng, kita akan diobati, kita akan dirawat, geng, walaupun kita tidak memiliki uang sama sekali. Ini yang sangat menarik bagi saya untuk mendengarkan cerita. Mungkin nanti ada cerita lain tentang kesehatan ini, geng, karena saya sangat suka sekali, geng, ketika ada orang yang sakit dan tidak punya apa-apa namun dilayani oleh pihak rumah sakit atau hospital di sana ataupun klinik, geng. Ini wow, seperti hati saya itu seperti terasa lapang, geng, dengan kebaikan-kebaikan seperti ini, geng. Itu yang saya dengar dari teman-teman saya, geng, karena teman saya juga ada yang pernah mengalami tidak punya uang, misalkan dia belum punya gaji, ya, geng. Teman saya ini pernah mengalami seperti itu. Dia ada seperti sedikit luka ataupun kecelakaan, ya, geng, dibawa ke klinik namun tidak punya uang, geng. Tapi dokter di sana mengobati, dibawa masuk ke dalam hospital, diobati, dan nanti masalah uang itu belakangan, geng. Yang paling penting dulu adalah kesehatan maupun kesembuhan dari orang-orang yang kecelakaan atau terluka, geng. Ini yang sangat menarik bagi saya, geng. Sangat-sangat wow, tersentuh, geng, dari cerita teman saya. Jadi ini teman saya yang bercerita, bukan orang-orang lain dari jauh, ya, geng. Ini teman saya sendiri yang pergi merantau ke sana. Walaupun kita tidak punya uang, kita akan dirawat di sana. Masalah uang nanti belakangan. Yang penting kesembuhan kita dulu, itu yang paling utama, geng, di sana. Masya Allah, itulah cerita dari saudari kita Jin in Japan tadi, yang ada 9 sebab bahwa Malaysia itu lebih baik daripada Jepun. Masalah tadi kita dengar sama-sama dari mulut orang luar, ya, geng, bukan dari mulut orang Malaysia sendiri, bukan. Kita mendengarnya dari mulut orang luar. Masya Allah. Oke, sampai di sini saja video saya. Seperti biasa, kita akan berjumpa lagi di video selanjutnya. Jaga kesehatan, teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.